Damini di batana sumurung sian saluhut naroha ima mangarajai ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madihita saluhutna. Dapola pata daud diri bekan. Barita nauli dihita di bagasan mingguta sadarion ima natar surat di Markus pitu mamuka maisian ayat 24 sahat rodi tu ayat 37 ta paihuti hukma. Dungi borhat maibana siani lautu luat tirus. Jadi dibongoti ma sada jabu. Naing ma unang tarbotoi di rohana. Alai dang tarbaheca buni. Aidang piga dan dibege sada ina-ina baritana. Partodi nahodar do buruna gabe Roma ibana marsinggang tujolona parbegu do inai sian bangso Sirofonasia jadi dipangido matu ibana asa dipabali si bolisi sian boruna alaini nado mangalusi loas jolo bosur akada dana aidang tama buaton si panganon ni akada dana laho madabu hoca tujolo ni akka biang alainina ina ido mangalusi ido niat Tuhan alai doho do akabiang na ditoru ni mejai mangalang na pinapisik-pisikon ni aka dadana gabe didokma tuinai ala ni hatami lahomaho nungaruar si bolisi sian borumi lahoma tutu nasidamuli gabe jupak sama borunai modom di podomanna nungaruar si bolisi. Dungi borhat ma Yesus mose sian luat tirus. Laho sian Sidon sahat tu tau Galilea mamulus sian tonga-tongani luat si 10 huta. Jala dibuan matu jolona sahalak nanengel huhut mangungu. Dilihilik maibana asa dia pehon tangan natusi. Jala dibuan maibana tunasuhi holang sian natoropi. Dijulukon ma jari-jarina tupinggol ni halaki dungi marsitijur maibana lao majama dilana. Laos manaili maibana dopak gijang marhosa godang ma dungi didok ma tuibana hepata nama dok muka ma. Jadi buka ma tutu parbinegianna har manang ihot ni dilana gabetikos ma pakulingna. Jala dipopai manasida unang dipabua-bua tu halak. Alai lam diorai lam gogo manasida mamarita hoca. Jadi longang situtu manasida ni nama. Nunga denggan saluhutna di bain ibana. Gabe marbinege do akananengel. Jalana mangungu gabe makatai dibaen ima sahatna. Uriani tuhata di bagasan Yesus Kristus. Taihut dotahe barita ni Paus Fransiskus naro di tanggal
5 di tengah-tengah ni negara ta Indonesia. Sangat luar biasa teh pengaruhna pakorhonna. Mula dong di media di TikTok dana na di boni bapak nai. Ite robos sude akka keamanan. Ihadit PC nai. Hola ni surduk ko tangan na tu. Asay surduk ko si paus tangan na tu. Anak kon nai. Yurai alai ujungnya jadi di jama Paus Fransiskus Boruna manang anak ngalai PC ima ate. May dok ko namatay. Mau lihat Tuhan. Luar biasa. Nunga di jama Paus Fransiskus anak kokon. Jadi dia menyuarakan sukacitanya, dia menyuarakan keluar biasa ni rohana. Songoni adong gotong ina. Jala gudang natorop. Marlas ni roha merulup-ulup ala seorang tokoh dunia. Hadir di tengah-tengah masyarakat Indonesia, khususnya tadokma Katolik, Kristen, alai secara umum Indonesia. Alani hadiriona seorang tokoh, seorang paus, basudido mempersiapkan diri ete. Bagaruna karejo di daerah kota, work from home buat ditutup unang adong nama bain masalah. Artinya dipersiapkan dengan baik. Songoni dohot keamanan Amerika pe ikut untuk menjaga Paus Fransiskus. Songoni ma antusias ni akarakyati. Lau majakon tokoh dunia. Terlumo bima. Tokoh Yesus Kristus, anak Allah. Mulu berita Markus ulona merjamita. Hatana lau pasahato jamitana bisa mempengaruhi banyak orang. Dakola merjamita mengajari. Dakola mengajari. Mangaliam mangan torop halak. Dakola mangaliam mangan. Pamalu maka namar sahid. Dakola pamalu maka namar sahid. Mabain gudang aka tada mujizat. Bemolorona songoni datuk somarikati hitate. Roh Yesus namar jamitai tabu bigyo jamitana. Roh Yesus na mangajari roh Yesus na pamaluponi, roh Yesus na mangaliom mangani. Manangaha pe alasana. Baikon berengo duda idi ibana. Di bagasan pangulaw ni Yesus ima tuturpuk tahun. Markus mau memberitakan asa saluhut jolma manada, asa saluhut jolma ubotosa, asa saluhut na jolma porsea. Ia Yesus anak ni debata na paluahon jolma manusia. Dari segala persoalan kehidupan. Di turpuk tahun secara khusus 2 berita ni hajol maon nama cai menggugah di bagasan kehidupan. Perjulu mersahit todina. Adong
toddi nahodar. Toddi nahodaron simbolis akan jahat, akan orang ima menguasai kehidupan ni yanakon ni sada ina. Unang suku-suku rohata isi do simbolisonin nai ate. Mulo akan orang ipikiri ngai isi simbolis. Mulo akan jahat dipikiri ngai isi simbolis. Molo di Matius 4 isi do simbolis ditaringoti di si. Simbolis ima na mangujuni Yesus taringo tuaha. Taringo tuha sangapon. Isi do simbolis di si. Na mangujungi taringo tu si panganon. Isi do simbolis di si. Na mangujungi Yesus taringo tu harajao. Kekuasaan. Hamokuson. Molo di Galatia 5 ayat 10 siai. Isi do simbolis akka pangulaon parroha perdagingon. Baru diturunai parroha toddi kan ayat 22. Alai digijangai parroha daging ayat 10 siai. Aka dia mai boy tajahan no. Pergadu buson, perbadaon, pangahution. Aka ulaon nasusuman. Berarti idok madison sada ina dari Sirio Pinesia mernida yanakonna marsahit digohi toddi nahodar digohi simbolis alaina luar biasa na ingidota marhite turpok taon sada ina pola ditaringoti Sirio Pinesia berarti tidak keluarga Yahudi yang tidak mengenal Allah. Alai Allah di BG ibana taringot tu Yesus Kristus nunga maruki libana mernida yanakonna roibana. Di bagasan rohana madetuk, di bagasan rohana somamikirhon ilabe, dia karena perilaku anaknya roibana marsinggang tuadopan di Yesus. Berarti parupuan kafir, parupuan naso manada di bata, naso keluarga Yahudi, karena sudah mendengar Yesus, dia berani datang, tersungkur, marsinggang tuadopan ni di bata. Adong kota he edeta, marsinggang hoina, dilage podoman mi manangi akon hami geleng mo ise mana tua na somarukil tu anak kona ise mana tua na somanangi akon anak kona suku johamu kainang. Adong go hamu na sumanangi ako na nakomuna. Itangi ako kamu dua kana kotai. Unang ko lanak kaina te. Aka ama itangi ako dua nakona. Terlumubi kainata ikon itangi ako na te.
Ternyata yang bukan percaya kepada Allah juga memikirkan anaknya. Gokto dinaho dari anak koku. Terlumu bima. Naung manada. Naung mabigi. Naung mangatusi taringot tu. Jesus do si palua. Jesus do naboi pamalupon. Jesus do naboi paluahon. Marsinggang hoinan. Marsingganglah semua orang tua. Ternyata tangiang nidai nangi naparorot iya nakoni naparorot todiki. Jika ada di tengah-tengah kita yang muda dua orang tua kita itu punya kuasa. Dua orang tua kita itu punya pengaruh. Aidaudo ibana si anak kona. Tuhan Yesus roa umar singgang tua dopanmu. Ai goktod dinahodar anak koko. Halus ni Jesus, dokter murah. Halus ni tangiangnya teh. Aidang buaton roti siada danak. Artinya karya keselamatan itu terutama untuk orang Israel. Ikut jolo dapo tamanian nasida. Jangan diambil roti orang Israel untuk dikasih kepada orang yang bukan Israel. Idoko dison bahasana aha. Dan buat roti siada dana gabeliano tubiang. Artinya sangat jauh bedanya orang Israel dan orang yang bukan Israel. Alaidang bedua naliar diceritahon imadi udukna elusni inatai. Mulu tuhita idokon asu inna ahamelusta. Turbu atu hatu hiete. Atuk muse. Ayah do muse hatam. Idoko koau asu. Alai tanggapan ni perempuan ni. Tanggapan ni naung humol soibana taringot tu anak konai. Ahai dokon. Ai remah-remah. Ai mulu madek-dek manga kita paling sebutir nasi ati madek-dek kan? Paling sebutir nasi datu kaya hipal. Madabur si panganoni kan tabahin paling sebutir kalau nasi. Jadi mulu roti mulu guri ibana paling kulit-kulit nai kan? Imana idokon nai son pisik-pisik nai. Kulit-kulit na nati pisik. Yalang asu na ditoru ni meja idui. Garu posisi nah Pak asu ditoru di meja yang mengatakan dia hina, dia tidak diperhitungkan, dia tidak jelas. Alai itoru ni meja. Sonarion aka asu ngawoi haul-haula teh. Asu na dipeliharai. Alai nakpe ihaul nakpe ijaga nakpe si pato marga si panganon na ate. Ibena mengalang hati-hati ni manuk. Hita ceker. Iya kan? Si pato marga si panganon na. Alai dokon inataima. Nemedebui peitoru ni mejai yalang asu na ditoru ni mejai dui. Berarti sedikit
sedikit-sedikit yang jatuh. Sangat kecil kemungkinan jatuh. Alai saya dongge, ibe marlapata doi Tuhan, marwaso doi Tuhan untuk Tuhan pergunakan. Bagi Tuhan tiada yang mustahil. Songoni ma ekspresi ni Yesus. Ala songoni hatam. Mula maho ngamelu ala kome. Martangi yang ibana di gereja Cibubur, anak kona dia. Di Amerika, anak kona dia. Di Jakarta Utara, Jakarta Selatan, dia mai. Adong kotong nai Medan, adong ko nai dia merkuliah B. Roh di bagasan haserepon ni roha, roh di bagasan uduk ni roha, madok hutad dadu anak kokku Tuhan, asima roha. Mana ngahape? Dia tuk somarsa inat tayade. Dia tuk somarsa na tua-tua na mulok to dinahudar naking nahudok. Aha may to dinahudar, aha may sibulis. Mulu songoni digohi. Anak ko na, isi na somarsa. Alay, tangi ang nina tua-tuai. Tangi ang nina torasi, tangi ang nidainangi. Iman orang tua mempengaruhi keselamatan pinopar. Unang adong na somartangiang. Dan jika ada anak-anak atau remaja pemuda di tengah-tengah gereja ini, buama respota tu orang tua na toktong merukil taringok tu pangalahota. Kita diingatkan melalui firman ini. Untuk itu sebagai anak, sebagai pinopar, mari tetap merindukan orang tua. Mari tetap merindukan doa orang tua untuk memberikan keselamatan, untuk memberikan berkat kepada kita. Dungi di bereng ma mula kibana tujabu mudum dengan yana konai. Berarti malua partodiona sehat ibana Yesus Kristus na paluah. Sungguh dia pe pergumulan, sungguh dia pe keadaan di dalam datang kepada Yesus. Yesus memberikan kita keselamatan jiwa kita. Haluaoni todita. Napaduahon. Di bagasan pardalanan pakobasyon ni Jesus. Isison narotu garijaon na suadok sahit na. Isakui bema sahit na teh. Nasi sakui sahit na biru hitau dak pola pindah buah-buah. Ate. Aong mau darah rendah. Adong darah tinggi. Adong darah hamse. Trigliserid tinggi. Akadia manuang musya kasai to nate. Adok sahi ulu. Adok sahi taha. Sarat kejepit. Adok musya sahi sahi butuha. Aka sahi sudi may sahi tai. Unak pola taba buah-buah. Sahit perdagingunon. Alai disodidok sahit perdagingon naha. Ngabisu nengel muse. Jonok goikan. Mulu ngabisu ibana. Aladang boy di hatahon gabe tertutup berpengaruh rotong tu. Perbinigianna. Jala sebaliknya. Molotong nengel ibana.
berpengaruh dotong tu. Ahanek si hata honon na song ibigi ate. Nanengela ni nataonin na. Hape tiba-tiba irokon nanengela ito ahay mo. Kan anong gusto mo ni? Anong gusto mo ni? Akay masahit ta. Alay di doko di son. Rona bisu, rona nengel. Tong, sungguh dia mah, adong kemampuan berarti ada pengaruh orang lain dalam kehidupan ta. Saling mempengaruhi. Adong mabuan nanengel na marsahitong. Buana nengel marsahitat mabigi taringo idi ya Jesus tang adong nadong gotong mabuan niya de. Adong go Jesus na boy pamalupon. Napakpak pa pamalum. Na marsahit pendaraha pa pamalum. Na sungod dia pesahit na boy pamalum. Eta nengel ho bisu ho. Ada Yesus yang menyelamatkan. Dungi di piring Yesus mah. Ternyata ibu amma ipaholang masian na toropi. Mengapa ditarik dari perkumpulan orang banyak untuk menyembuhkannya? Pada zaman itu goda ngak kada itu dia itu. Kan boy dia itu, indah kan? Ipa malum. Bim salabim ina, ipa malum. Adong gotong perkumpulan mulai hutanami ibaligi parulok. Setiap hari Jumat adong ulok nga, adong miak-miak nga. Malu boni na, kolam miak-miak nga do sahi ahape boy. Malu. Rodo jol matong berkerumut tu si. Marsiojak. Isongoni mamereng neng adong na pamalupon. Perkumpulan boy pamalupon. Molo marsahit tita ka sude do aduon. Isana dong na pamalupon na mariket itu si. Isana dong na pamalupon na mariket itu si. Songoni ma aung na pamalupon nina. Alai na sidat dalam tujuan A. Terkenal mana sida boy pamalupon jala. Roma tu nasida akka sinamot untuk membayar obat mereka. Ujungnya di pasisi Yesus ma dibuang ma idokom ma. Hepata muka ma. Ijama ma pinggola, ijama ma lidahnya. Hepata muka ma. Muka ma parbinigiami. Muka ma simak kudami. Dengarlah akan Yesus Kristus. Dengarlah akan firman Tuhan. Jala, berbicaralah tentang karya Yesus. Berbicaralah tentang kebaikan. Alai doko disi, alai nak pula buah-buah dah. Apa idoko muse? Semakin diorai semakin ibabuah. Tunggu songoni akan namar gosipia deh. Rahasia doneda ina. Saat tu pigaye da rahasia. Semakin dikatakan unak Papua, semakin dia ceritakan. Semakin dibabat, semakin merambat. Muka asa buah, asa manginona, honatu ate-atena, isero mabay malum. Dang parubat-ubat, alay, Jesus Kristus do napamalupon. Hamu amanami ina nami di bagasan Jesus Kristus. Parto dio pe boy doi pamalum Jesus Kristus. Jasmani pe boy do di pamalum Jesus Kristus.
muka ma, sehat ma. Roma tua dopan ni Jesus Kristus. Na mga lehon hamalumon, na mga lehon haguguon. Di bagasan pardalanin muluta. Memang dang boy dohonota unang mamarsak kamu da, unang mapikir kamu sudeda. Alay adong sada buku How to Deal Depression nina. Songo dia ho mengelola arsami. Songo dia ho mengelola si pikiran mi. Asa unang saat tu depresi ho. Asa unang songgop to dinahoder tu ho. Adong didokot ciri-cirina. Hiado hamu malas mangan. Berarti ngauk si pikiran muna ate naborat. Hiado muram wajah muna. Ya berarti adong tong tababorat. Hiado hamuna gelisah. Molo edenia isi rumang ala paiteo kalik na ribana gelisah ate. Berarti ipe stres do. Berarti kada dana namar donga pe boy do stres kan? Boy do gelisah. Hiado hamu mundar mandir tu jolo tu budi tu kamar. Aka ama idia o main na dangi boto na mga lopa do. Gelisah ibana na sujebu ruang inatain na Maul mangan. Ya doa mu maul modom. Apalagi mayate. Maul modom gelisah. Molo tolu dope sekaligus terjadi. Normal dope hamu. Alai lobi siat tolu. Maul mangan, maul modom, gelisah. Saat tu napau paton mundur mandir molo manang natangis ngamar saita muisi ngarongin na saat tu depresi yun ang sampai saat tu tolu dah molo dunga saat tu tolu topat depresi harus segera diobatin. Harus diobatin. Tidak bisa tidak. Kalau tidak diobatin, gabidang robe bana tu pertanyaan. Molodang diobatin, gabe menyembunyikan diri mai bana. Jadi nahone RPP nakingan, topot tamuna ate, unang sape depresi. Salah di mana salah. Tetapi jika dia depresi, gabidang ulu bibana tu gereja. Gabidang ulu bibana martangiang. Gabidang ulu bibana majaha barita nauli. Ada banyak efek, ada banyak akibat jika kita depresi yang sampai bisa menjadi manangis epe dang jolma bereng. Baik na tua-tuana, baik todonga. Alani datang bersungkur kepada Tuhan. Harus diatasin. Bu itu dokter psikiater alai gudang hepengna. Roma tu Jesus. Boy dang marhepeng, boy marhepeng. Terlebih tidak materinya, tetapi Tuhan mau menyelamatkan jiwa kita. Jangan sampai jiwa kita rusak.
Roma tu Yesus, tabuan matu Yesus. Setiap doa kita punya pengaruh kepada yang kita doakan. Setiap permohonan kita punya pengaruh kepada yang kita serahkan kepada Tuhan. Harus kita atasi. Tuhan menyatakan, memanggil kita. Matius 11 ayat 28, 29, 30. Roma hamu tuau, hamu akan aloja, jalan asorat, asa upasonang, hamu. Tuhan mau kita senang. Tuhan mau kita sehat jasmani dan rohani. Tadamay bana di saluhut golum dengan rendah hati, dengan menada diri, dengan adok kapiau, dengan adok kapi dia hadiahku, molo dung adong naborati, si pata, lilu doiba. Tuhan datang, Tuhan memanggil. Tersungkurlah di hadapannya, na perpudi dokon, denggado di bahin Yesus saluhutna. Tuhan akan memperbaikinya dengan baik. Ada proses, ada cara. Molo di panopaon. Denggado saluhuna di topa de bata. Langit hajak kajang denggan. Bulan bintang matanyari denggan. Pahapahana denggan. Jolma manusia denggan. Iliam muse ari papituhon. Sikop di topa de batama saluhukna. Dungi di Kejadian 1 ayat 31. Dungi di ida de batama saluhukna. Denggan natino panay. Jimolo na sega hita si pata, manangadok sega sa otik, manangadong songonedey miring-miring sedikit, datang pada Yesus, denggado bahenuna saluhutna. Tuhan memperbaiki hati, penuh cinta. Ade, luar biasa orang yang datang pada Tuhan. Karena cinta. Sehingga aku berdiri di sini. Karena cinta orang tua mampu menerima anak. Karena cinta anak mampu menerima orang tua. Karena cinta suami mau menerima istri apa adanya. Karena cinta istri mau menerima suami apa adanya. Allah ni holongi debatado margiti Yesus Kristus mampu menerima kita apa adanya. Dengan bainunna saluhun. Ima barita nauli, ima jauh-jauh di bagasan parsaurata di tikion, mabaik kita muka ma. Beritakanlah Yesus Juru Selamat. Muka ma, dengarlah kabar baik. Sehat matodim, sehat ma perdaging ngomo. Amin. Kita berdoa.